Hai bayarok bahai tongbai kha khayo jotono kaham kwrwng tongbai na tini ang football khela naibini jompui mato hingke thanglai sini tabok tabok chung sok phalaijak mato playground no khela chengyako phano sarung tongmani siyang iseng sukurlai ma tongo yang sa sawai sini tabok tabok hingke khela chengyani nai tongkha tabok hingke khela naibi ani hai chung no sapai philaha जों tabok bagma khapar songkran utsav sokpaijak oro every year kotorma puja wngbo tei kwchal kwchal ni phaiwi ama songkran no khulungbani phaibai tei oro pon rok bo tamjago o mai rok bo masawo tei oro mela bo wngbo tabok hingke chungbo mwtai khulunglaigrano mwtai khulumbaikha hingke kisa mela braina laigrano tabok popo sunai jatsuna bole guys tabok hingke nawa sapai paiha mia pro puja chengmani sinoi tabo cheng hingkeba le hot thok paiha tini ni bagui asani video malai sinai next video o